Le temps est en train de changer. Je vous emmène tout de suite avec moi. On entre dans le vif du sujet pour ce nouveau vlog. Toi, tu regardes, petit curieux, mais tu vas pas aimer le bruit. Je vais mettre mes lunettes parce que sinon, je risque de me tromper. On va se mettre au milieu et on décoince ça. Donc là-dedans, on peut en remettre effectivement. Là, c'est bien l'huile pour la chaîne, ouais, c'est ça. On ferme bien, sans exagérer. Et maintenant, l'essence. En fait, c'est la deuxième fois que je m'en sers. Je n'ai pas une grande habitude de la tronçonneuse. Et là, c'est le mélange. Et pour le mélange, est-ce que j'ai ça? Pas très pratique tout ça. Je ne sais pas combien on en met dans un réservoir. On va voir combien il y a. Ah, il doit y avoir 300 millilitres. Ou 200, combien il me reste là? 50, 100 millilitres. Donc 250 millilitres, c'est pas beaucoup. Hein. Bon, je vais... C'est vrai que l'électrique, c'est plus simple. Hein. Le meilleur des 12 travaux, n'est-ce pas? Qui n'aime pas allumer un poêle? On doit avoir beaucoup d'attention avec un poêle, ce que je n'ai pas toujours. Si je laisse passer 1 heure, 2 heures sans m'en occuper, il ne va pas forcément être éteint, mais si c'était du petit bois que j'avais mis dedans, il ne restera pas grand-chose comme braise. Marque d'Europe de l'Est, je ne sais plus si c'est la Bulgarie. Je pense que c'est plutôt la Bulgarie que la Roumanie. Un poêle que j'ai trouvé d'occasion sur notre site bien connu Le Bon Coin, que j'ai pas payé très cher. Il était en très bon état.
Il était en très bon état. Bon, j'ai quand même refait la peinture parce qu'il était un petit peu piqué, il ne servait pas. J'ai acheté ce poêle que j'ai trouvé pas très loin, en fait, à une trentaine de kilomètres d'ici. Ça m'a bien arrangé, c'était le seul qu'il y avait, un prix très raisonnable, je l'ai eu à 100 €. C'est un poêle aujourd'hui qui est à peu près, on le trouve à 350, 380 € selon les sites où on va. J'en suis très contente, je voulais absolument qu'il ait un tiroir indépendamment de l'ouverture du foyer. Je voulais qu'il ait une vitre, qu'il ait de la brique réfractaire, qu'il ait de la fonte sur le dessus, c'est quand même mieux pour conserver la chaleur et diffuser aussi la chaleur quand vous mettez quelque chose à mijoter par exemple. Il a un bon tirage, je vous en avais déjà parlé, c'est un tubage 130. Il pèse 48-49 kg, c'est raisonnable pour la caravane, il n'y a aucun souci au niveau du plancher, surtout que j'ai mis une plaque aluminium. Que vous dire d'autre sur ce poêle? Sa puissance, bien supérieure à ce que j'ai besoin ici. J'ai à tout casser 11 mètres carrés, une hauteur de plafond grand maximum 2 mètres. Et généralement, pour les poêles, 1 kW, c'est pour 10 mètres carrés avec une hauteur de sous-plafond de 2,60 m, 2,50 m. Donc lui, il en a 5 de plus. Donc il pourrait chauffer, on va dire, plus de 5 volumes comme celui-ci. Ce qui me demande de surtout pas le pousser, de surtout pas le surcharger. Je mets jamais 2 grosses bûches. Vous voyez, comme on met une grosse bûche comme ça, j'en mets jamais 2. Il faudrait qu'il fasse -10 pour ça. T'affole pas, toi. Je vais m'installer avec vous. Qu'est-ce qu'il y a, mon petit chat? Tu veux des petites croquettes? Attends, j'arrive. J'ai pris une infu. Le micro est juste devant moi, donc normalement il n'y a pas de problème. Vous allez bien m'entendre. Voilà. Quel plaisir ce poêle. J'ai de l'eau qui est chaude. Ouais. Tu veux aller dehors? Non, ça c'est chaud. Allez, va. Va, mon petit chat. Ah, c'est pas mal comme ça. Après, je pense que je vais faire un peu de montage. Je commence à avoir quelques rushs quand même pour construire cette vidéo qui, je pense, va sortir pour le jour de Noël. On verra ça. Ce que je voulais vous dire aussi, ce que je voulais ajouter en parlant du poêle, c'est son nettoyage. Je vais mettre mon thé ici. J'ai ramené la bouteille, j'utilise tout simplement, peut-être que certains d'entre vous font la même chose, si vous avez aussi une vitre à nettoyer comme ça, j'utilise le Briochin Super Décapant parce que ce produit-là, on va dire, a les mêmes propriétés qu'un autre super dégraissant. Ce que j'aime bien dans ce produit-là, c'est qu'il est quand même écossaire et en même temps moins cher.
je la paye dans les 3 euros. Elle doit être encore dans les 3 euros et quelques. Vous pouvez la trouver dans les 4 euros et quelques. Je pense que dans un magasin de bricolage, souvent les magasins de bricolage ont les produits d'entretien qui sont très chers. S'ils diffusent la marque Briochin, je pense que eux peuvent monter à 5 euros et quelques sans problème. Mais même à ce prix-là, c'est une bouteille d'1 litre. Même à ce prix-là, pour 1 litre, vous êtes gagnant parce que les produits pour les vitres, les produits dans les petites bouteilles comme ça en forme de coloquinte, généralement, ont 400 millilitres peut-être, 500 millilitres, maximum 600 millilitres et vous allez le payer 6, 7, 8 euros dans les magasins de bricolage. En grande surface, je regarderai, mais je pense que c'est pas mieux. C'est des produits qui sont dits spécifiques, alors forcément, tout de suite, on prend un peu plus de marge, alors que ça, c'est un produit un petit peu plus général. À partir du moment où la bouteille est noire, ce sera un super décapant et je peux vous dire que votre goudron qui est sur votre vitre, sans aucun problème, vous allez l'enlever. Alors bien sûr, si vous attendez 2 mois ou la fin de l'hiver pour nettoyer votre vitre, les goudrons vont avoir cramé et là ça va être beaucoup plus dur. En tout cas, moi je trouve que rapport qualité-prix c'est un bon choix. Voilà. Demain, s'il y a moins de vent, je ramonne mon tubage. C'est pas qu'il est très encrassé, mais j'ai des petites retombées noires et j'aime pas du tout ça. Ça salit la terrasse palette là devant, j'aime pas. Il y en a pas beaucoup encore, je le fais généralement dès que ça commence. Là il y a du vent donc ça les pousse plus loin, mais dès qu'il n'y a plus de vent, hop là, elle retombe. Alors c'est surtout au moment où j'allume, c'est surtout au moment où il y a une bonne poussée dans le tubage, hop, ça en décolle. Celles qui sont en surface, comme ça les décolle et après ça vous fait une petite retombée là comme une neige noire, mais qui est très très sale, hein, c'est de la suie. Donc j'espère que je vais pouvoir faire ça. Voilà. Le ramonage est fait, c'est une bonne chose. C'est pas ce que j'aime le plus, hein. Je dirais même que c'est ce que j'aime le moins dans les 12 travaux que j'ai énumérés dans le descriptif, si vous voulez aller voir. J'ai compté le nombre de fois que j'avais manipulé le bois, dans mon cas précis. Je l'ai manipulé 7 fois. Donc si un ster pèse 500 kg, j'ai manipulé 3,5 tonnes. Ça fait réfléchir. Sur ce, je vais vous quitter. La vidéo prend fin maintenant. J'espère que vous aurez passé un bon moment dans cette ambiance des travaux du bois, du feu de cheminée. Je vous souhaite de passer une très bonne fin d'année avec les fêtes ou sans fêtes, de passer un très bon début d'année avec mes meilleurs vœux pour 2024 qui arrive très très vite. Et je vous dis à très bientôt. Ciao ciao, prenez soin de vous.